Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw April ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ma, ka naˉ 34 ma hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'aˬ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi chi shiˉ nyi ca hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui ve ha pa liꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ nyi lehˬ, Sunday tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi yaꞈ nyi shiˉ nyi aꞈ, shiˉ nyi aꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve shiˉ nyi. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi le, the Lord's Day tehꞈ le, Jawˇmawˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon shiˉ nyi k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi chi awˬ hk'aw leh shiˉ nyi hpehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, hkawꞈ nyi chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve suhˍ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh, Yuˇdaꞈ chaw hui ve shiˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˉ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, yaꞈ nyi shiˉ nyi k'o laꞈ ka hk'oˆ teh maˇ hpehꞈ pa taw, haˆ vaiˇ vaiˇ keˬ chiˆ muˇ chiˆ te ve awˬ hk'aw lo, aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw shiˉ nyi hpehꞈ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yaw taˉ ve, awˬ leh meuˇ yaw taˉ ve tawˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a leh yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ seven last word k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ teˇ pawˆ bon maˍ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'aˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve, a shu aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve g'a hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to, yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, chaw ca te maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh te ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ chi maˇ te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ ve yoˬ. Hkawehˉ ve, canˇ ve, beuꞈ ve, yaꞈ meuˇ ca ve, k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ, cawˬ maˇ na, maˇ kaꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ. Cawˬ a k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, naˬ tuˬ te laˇ ve, k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, hk'aiˉ pehˆ laˇ ve, luˬ tuˬ sho tuˬ te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ htaꞈ ca, a shaꞈ htaꞈ tiˉ pehˍ caˍ caˍ te piˇ ve g'a hkanˍ-oˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, shiˍ pawˆ teˇ meh suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka nehˉ 43 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka htaꞈ pehˍ ve awˬ laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh, nawˬ shu a gu neh g'a ve, suh ve, teꞈ tu g'a ve chi pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ e leh, ngaˬ hui a htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve, yawˇ awˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ tehꞈ, awˬ chawˇ haꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ chaw haiˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htawꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi hk'e ceh yaw ve yoˬ le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awꞈ te laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ chaw shiˍ-a ve pa taw yonˍ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve yaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ chehˇ, hk'aˬ maˇ haiˬ kaꞈ haiˬ, nawˬ maˇ suh sheˍ ceh k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ moˍ teˇ hkui maˇ suh k'oˆ leh shu dawˇ shu hk'a suh te juˆ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ haiˬ, hk'aˬ ma hko kaꞈ k'o, hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ kaꞈ uiˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ laꞈ haˉ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma dawˇ kaꞈ dawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve suh yoˬ te ve chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ te ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'aˇ chehˇ tcuh ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chi teˇ hkui yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ jiˆ, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a ve teˇ yanˇ, laꞈ ka hawˉ lo yawˇ ve awˬ e kaꞈ chehˇ a ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve yaˇ aꞈ nyi-oˬ k'oˆ ve naˉ, yawˇ aꞈ nyi-oˬ k'oˆ ve naˉ, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, laꞈ ka htaꞈ pehˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ kaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ e htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve nyi ma k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ vuiˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ chaw hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chaw yuˬ cheˆ maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chaw beuꞈ a laˇ k'o, htoꞈ ma le, yaˇ caˆ cheˆ ve yoˬ, yaˇ maˇ shawˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ cheˆ ve le. Maˇ cheˆ g'a le. Ngaˬ hui paw a ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yaˇ caˆ cheˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ beuꞈ leh te ve ceh. G'uiˬsha maˇ cheˆ le, G'uiˬsha maˇ cheˆ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e mawˇ la k'o kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ a cuˇ leh te chehˇ ve kanˉ chi awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve yaˇ aꞈ nyi-oˬ, nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ, awˬ pa awˬ e k'o awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn yonˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, A pa-oˬ, a pa-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le. Le, Eˇliˆ, Eˇliˆ, lamaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Le, chi pa taw leh, Chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a naˍ hk'aˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ nyi laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi-a ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-a ve k'oˆ ve chi maˇ g'a hpehˇ k'ehˆ, hk'a dehꞈ g'a tcuhˆ teꞈ-a ve, G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ nyi laˇ-oˬ ve hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ hk'a dehꞈ g'a chiˇ nyi-a ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliꞈ, Eˇliꞈ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˍ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le k'o, G'uiˬsha baˬ laˇ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ yonˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ leh, ngaˬ hui g'a ve pa taw yonˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh yonˍ ve, Yawˇbaˆ hk'e le te yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te yonˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ ga laˇ-oˬ ve awˬ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve awˬ htoꞈ ma te oˉ k'oˍ k'awꞈ pui chehˇ sheˍ le tehꞈ, ngaˬ hui awˬ a shu yawˇ ve awˬ bon aꞈ ca ve chaw k'o oˇ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ bon aꞈ ca ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ kaꞈ, chiˇ baˬ laˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, yonˍ ve k'oˆ ve chi g'a tcuhˆ teꞈ-a ve yoˬ tehꞈ, g'a yeˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca dawˇ nyi nyi tiˉ k'o, laꞈ sheh hkui sheh shu cuˇ htaꞈ keu-a piˇ ve, mvuhˇ cha k'aw-a piˇ ve, hpeuˆ naˍ ve pa taw meuˇ goˇ ha goˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ shiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve k'o, meuˇ goˇ ha goˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve meuꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw yehˬ chaw maˇ heˆ k'o, oˇ hk'e maˇ k'ai naˉ. Chaw maˇ heˆ k'o, suhˍ kaꞈ maˇ tawˆ naˉ, chaw maˇ heˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai kaꞈ hk'e te piˇ-a kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw tehˬ chaw na hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ k'oˆ, haˍ ve g'awˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve shiˉ ve maˇ k'oˆ, heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na g'a ve k'o ngaˬ hui a, htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ to kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ. Lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'a kaꞈ g'a hawˍ tuˬ yoˬ, naˬ kaꞈ g'a naˬ tuˬ, g'a kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ yehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw tehˬ chaw na yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le hto piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te sheˍ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ, finish, a muˇ piˇ biˬ, kanˉ te peuˬ, hk'a peu-eˬ peuˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ shaˉ cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te peuˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon venˇbaˆ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ leh biˇ peuˬ-oˬ k'oˆ ve, biˇ-oˬ, te peuˬ-oˬ, maˇ loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te biˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te peuˬ-a laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te peuˬ-a laˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo co battery biˇ-a laˇ k'o, le, ngaˬ hui ve phone teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo battery shaꞈ-a ve teˇ hpaˍ biˇ-a laˇ k'o, biˇ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te k'ai g'a-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o biˇ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ naˉ, maˇ loˍ biˇ-oˬ. Biˇ-oˬ k'o aˬ htoꞈ ma le, awˬ bon g'a hpehꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te peuˬ leh biˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ-ehˍ hk'a haw-ehˍ te leh ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ-ehˍ hk'a haw-ehˍ kuiˬ awˬ gaˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, A pa-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shaˉ cheˆ ve yoˬ. Kanˉ peuˬ-oˬ, A pa-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ a leh, shaˉ cheˆ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ G'uiˬsha biˇ-oˬ ve pa taw, te hawˆ-oˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ chaw hk'a peu-eˬ te biˇ peuˬ ve, biˇ lawꞈ-oˬ ve, te peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le biˇ lawꞈ-oˬ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a htoꞈ ma ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ nyi leh, teˇ g'aˇ 5000, teˇ g'aˇ 2000, 1000 piˇ aˇ ve hk'e yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ piˇ laˇ ve co-e nawˬ 5000 piˇ laˇ ve, co-e ngaˬ g'a ca k'awꞈ kaꞈ leh 5000 g'a ve 10000 hehꞈ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ chaw yaˇ awˬ pon paw la ve, maˍ ve sheˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te taˉ leh hkanˍ suh peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo yaw taˍ ve tawˇ suhˍ hkawˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la tuˬ, heh la tuˬ, biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon pa taw, teˇ haˉ maˇ gaˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ g'a nawˇ la ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, bon chiˇ mvuh ve bon pawehˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve hk'e, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ lehˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ e chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a luˬ sho k'ai leh, uiˍ la daꞈ la ve shiˍ la puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te leh toˇ leh yiˬ leh k'ai leh laˬ leh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ gaˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. kuiˬ g'a